Yo guys, jumpa lagi dengan gue Joshua di channel gue. Kali ini kita akan membahas tentang sepatu yang baru dirilis Adidas. Sebenarnya di-release atau baru di launching kembali. Karena sepatu ini pernah ada di tahun 91 yang katanya cukup laku. Cuman sekarang dirilis ulang dan bentuknya menurut gue sangat futuristik dan bagus. Seperti apa penampakannya? Mari kita unboxing. Nah, ini dia guys sepatunya. Seperti yang kalian lihat, ada seperti biasa box biru. Gue lebih suka box biru ini, nggak tahu kenapa, karena mungkin lebih klasik kali ya dengan three stripe-nya seperti khusus Adidas. Dan ini EQT-nya. Seperti apa penampakannya? Mari kita buka sama-sama. Ini dia EQT Advis Support EQT. Cek. Sepatu ini udah pernah gue pakai. Nanti kalian bisa lihat di channel ini seperti apa sih kalau kita pakai. Keren banget nggak sih? Wah, menurut gue sih keren banget. Dari NMD menurut gue lebih suka ini karena ada perpaduan klasiknya, yaitu desain corak di sini. Dia tetap menjaga built-innya, materialnya juga bagus. Kalau seperti yang kalian tahu, ini adalah material knit atau nylon ripstop. Kalian bisa lihat penampakannya. Ini sepatu tahun 91 bro dirilis. Jadi udah cukup lama. Dan ini dirilis ulang tahun 2016. Kalian bisa ngeliat di sini. Gue suka banget desain sepatu ini, nggak tahu kenapa. Gue belum tahu juga siapa sih artis yang kayaknya pakai, ada deh. Tapi nanti kita lihat aja di sini di video ini. Kenapa gue memilih sepatu ini? Menurut gue sepatu ini agak berkelas. Materialnya juga bagus, lembut. Bukan seperti NMD yang kemarin Boost, tapi ini masih rubber. Tapi menurut gue cukup nyaman sih, karena sepatu ini sudah didesain sedemikian rupa kayaknya oleh desainernya. Di sini tahun 2016 kalau gue tahu itu dia laku banget sama yang stripe merah di sini. Itu yang dirilis Adidas EQT pertama dan sangat top. Itu sebenarnya masterpiece-nya sih, cuman gue nggak sempat ngikutin karena gue lagi ada di lain tempat dan tidak bisa mendapatkan sepatu itu dengan ukuran gue. Dalamnya juga ada Ortholite. Sepatu ini menurut gue desainnya enak sih, kaki gue empuk juga. Cuman memang kalau dipadukan dengan Boost mungkin bisa lebih enak lagi gitu. Ya, kira-kira seperti itu. Sepatu ini juga ada balutan plastiknya. Ini karet deh kayaknya, plastik karet gitu keras. Dan ini yang bikin gue jatuh hati sebenarnya. Apalagi di baliknya ini dia tulis tuh ada EQT Support. Kalau kalian bisa lihat di dekat, ada kan EQT Support. Wah, desainnya minimalis tapi terlaluan sih Adidas. Pinter banget dia nyari market pasar seperti ini. So, sepatu ini bisa kalian dapatkan di counter resminya Adidas, adidas.co.id atau di online gitu. Seharga 2,3, agak cukup mahal sih buat gue untuk sepatu seperti ini. Karena dia bukan Boost ya. Jadi menurut gue ini terlalu mahal sih 2,3. Kemarin gue kontak temen gue yang di Aussie itu sekitaran harga 1,8 dia bisa dapetin. Tapi bukan seri ini, aku nggak tahu ada EQT juga 1,8. Lebih bagus sih kalau ada teman-teman yang ada di luar, lo kalian titip seperti itu aja. Jadi kalau kalian mau nunggu sabar ya beli di luar gitu. Cuman kalau kalian nggak sabar kayak gue dan ada ukuran, bagus beli di sini langsung dan gue bisa pakai. Gue tunjukin bagaimana sepatu ini kalau dipakai hari-hari, baik celana panjang maupun celana pendek. Ini sepatu keren banget guys. Ya, cukup sekian review dari gue. Semoga bermanfaat. Kalau ada pertanyaan atau komen, silakan post di box yang ada di bawah. Gue akan membales
cukup ya kalau pas gue lagi buka YouTube gue. Kalian bisa follow IG gue juga. Dan kalau kalian tertarik dan merasa video ini bermanfaat, subscribe channel gue yang ada di YouTube dan di IG gue. Oke guys, sekian review dari gue. Semoga bermanfaat dan salam sneakerhead. Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling out of it. Are you tired of me yet? I'm a little sick right now, but I swear when I'm ready I will fly us out of it.